Váleg tíðindi bárust úr Vöðlavík stuttu fyrir jól 1993. Rækjubátur með 5 manna á höfn hafði strandað. Þá komið náttúrulega alveg snælduvillt veður og lítið sem ekkert skyggni. Og ég held hún væri bara að fara niður, hún sneri bara 90 gráður. Maður vissi það að það ekki hlaupið þetta nóttið. Sko, í minningunni þá var kolvitlust veður hann allan tíma. Þarna fór bara eða allt úrskeiðis, gat farið úrskeiðis held ég. Ræs, við fengum á okkur brot. Ég kastast út úr kojunu og það verður allt ljóslaust. Við sjáum að það eitthvað út í brimgarðinu bara. Þá svona bara, sér maður hvað hafði gerst. Þetta er sant pittur. Fact is, there are people in trouble and we were there to save lives. Það var eiginlega eins og að horfa á lygasögu í beinni. Það eru mörgar hugsanir sem fóru í gegnum hjá öllum. Var hugsaði sko, nú er það búið.